Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 25 Out. Nou demar nouvel avek bann gran tit parey labitid. ANHRD i dir ki avan lafen lannen, bann etidyan ki kalifye pour en labours pou'n fini kit pei pour al etidye aletranze, sa i etidyan ki'n kalifye an 2019 e 2020. Bann zabitan Anse aux Pins dan zanmirant laboutik Raza pa ekspekte ganny gran linondasyon, la ki travay pour konstri sistenm drenaz dan sa landrwa in konplete. Amnesti ki lotorite in ofer pour dimoun rann tou zarm ek aminisyon ki zot posede in ekspire, e lapolis in dir ki zot in resevwar zis en fizi. Lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande pe al konmans fabrik lobze ki tenir en pti masin elektronik ki met dan zorey pour fer tann pli byen, apre ki in ganny en donasyon 300 000 roupi avek Seychelles Breweries. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Bann etidyan ki'n termin zot letid dan bann lenstitisyon pos-segonder e Liniversite Sesel an 2019 e 2020 e ki kalifye pour swiv letid aletranze, in konmans kit pei pour al fer zot letid. Premye group etidyan ti kit pei semenn pase e dezyenm group i ekspekte kite sa wikenn ki pe vini. Administrater sinyor pour labours kot ANHRD, Chanel 4, in dir ki sa lazans in bezwen zer zot bidze byen pour pran kont depans adisyonnel ki atase avek letid bann etidyan, parey ler zot pou al an karantenn pour rezon COVID-19. Sa lannen, ANHRD in ganny 302 milyon roupi konman bidze pour bann graduates, an kontan bann ki pe al swiv zot letid aletranze. Msye Kat ti donn sa lenformasyon kot en sesyon pour pas lenformasyon avek etidyan Liniversite Sesel ki pe al graduate sa lannen. Nou bann etidyan zot sipoze pe kite pour take up zot studies, depan lo intake zot liniversite. Nou annan en group ki pe kite la sa wikenn e even semenn prosenn ek bann prosen semenn ki pou vini. I annan bann diferan etidyan ki pou kite. E ankor bann etidyan ki pa ti ganny sa lannen 2019, i annan en pe zot ki liniversite ti allow zot pour konmans touzour online. E la prezan zot pou kite pour al on campus. Me selman, avan lannen fini, tou bann etidyan ki sipoze pour ale, zot pou ganny sans pour zot al zot letid. Parey sistenm bidze nasyonal i marse, nou fer nou forecast. E pour sa lannen, nou ti bezwen fer forecast pour de cohort, pour en 2019 ek en 2020. E byensir, avek bann sirkonstans dinamik pei, nou'n ganny mwens ki kantite ki nou ti demande. Me selman ki nou annan pour nou fer as lazans. Nou still committed pour nou asiste en tel kantite nonm etidyan, me nou zis bezwen fer marse kantite bidze ki nou'n gannyen pour nou asiste sa group etidyan. E se pour sa osi rezon kot i annan en pe revizyon ki ti ganny fer lo sirtou bann landrwa kot nou anvoy etidyan, pour nou ganny bann landrwa ki en pti pe pli abordab. E osi kot la nou pe met en pe lanfaz lo bilateral, akoz i ti en pe kou lo gouvernman, e osi lo bann lot mode of studies, parey online oubyen mixed mode. Pour tou sa la i ede pour absorb en pti pe bidze, pour nou kapab asiste plis dimoun, oubyen osi pour nou kapab pran kont bann lezot kou ki monte, parey bann kou PCR, bann kou karantenn, e tou sa bann lezot kou ki vini ki ou bezwen pran kont. Ki letan ou ti pe fer sa bidze, kekfwa ti napa sa bann kou. La i vini ou bezwen prezan rod fason pour kapab tir sa bann kou dan bidze. Anviron en santenn etidyan Liniversite Sesel pou graduate sa lannen e seremoni graduation i ekspekte fer an Desanm. Parey in leka tou le lannen, zot ganny lenformasyon lo bann prosen letap zot parkour lavi, swa si zot pe al dan lemonn travay oubyen kontinyen avek letid pli avanse. Bomaten, zis anviron en douzenn etidyan ki ti vin rod leklersisman. Dan sa anviron 100 e kek etidyan ki pou graduate kot Liniversite Sesel sa lannen, serten i deza dan lanplwa, swa part-time oubyen a plen tan. Enn bann rezon petet ki'n fer ki serten pa'n kapab asiste sesyon pour konn plis lo bann loportinite lanplwa ou letid ki a zot dispozisyon. Nou pe fer zot osi okouran pour dir pa akoz zot in fini lekol ki nou'n fini kit zot ater. So nou pe fer sir pour dir ki nou still atase avek zot, pe swiv zot, pe gete si zot in antre dan lanplwa, si zot bezwen led, ouswa si zot ti a voudre annan lezot lopsyon, ganny kontak ek bann lezot dimoun ek lorganizasyon. Anika Julie, ki li in fer son letid dan Business Administration, ti la avek lekspektasyon. I annan bokou nou pa pe ganny lanplwa, vi ki annan sa COVID sitiasyon. E preski tou bann anplwayer pe dir zot napa plas pour met nou bann finishing graduate, or we don't have experience pour nou kapab vin travay, e which is challenging. Apre osi, bon, pe dimoun osi ki annan plis eksperyans pe rod travay zot osi, ki fer li pli difisil pour nou as finishing graduates. Premye pour donn parol lankourazman bann etidyan ti zournalis kot Telesesel, Juliette Dean, ki li osi in fer son degre dan Business Administration kot Liniversite Sesel. The job market is kind of tight, so there are many people being made redundant. So what I will advise you to do is if you can get some extra skills. Reprezantan ANHRD ti adres sirtou kestyon prosedir letid avanse letan bann etidyan i fini graduate. Administrater senior pour labours, Chanel 4, ti fer resorti ki annan serten rekomandasyon dan domenn letid ki bann etidyan i kapab pran. Revizyon lo latab Priority Field of Study in ganny fer 2019, me selman boner sa lannen nou ti ganny en pe rekomandasyon, prenon kont sitiasyon COVID. I annan bann field parey agronomi, food security, ki sa nou'n ganny rekomande pour azoute. Me osi annan bann field tradisyonnel parey medicine, teaching, social work, ki sa toultan in la. E apre osi, enn de bann nouvo field ki ti ganny azoute, sete parey dan domenn lekonomi ble, dan economics, banking and finance, ki nou pe koz en pe lo marse finansyer ki pe devlope. So sa i en pe bann nouvo fields ki'n ganny monte en pe anler lo latab, ki nou'n ganny rekomandasyon lo la. Bann etidyan ti osi rod leklersisman lo saler e allowance ki zot kapab gannyen. An sa ki konsern graduation, zot in ganny enformen ki sa seremoni pou fer an Desanm atraver mwayen virtyel. Apard reprezantan ANHRD, reprezantan Departman Lanplwa ti osi la pour donn leklersisman lo fason ki bann etidyan i kapab entegre byen dan lemonn travay. Responsab proze kot Lazans Transpor lo Later in dir ki sa lazans i annan plan enplimant plizyer proze drenaz Anse aux Pins e dan lezot landrwa ofiramezir ki annan finansman. Responsab proze, Nadi Samson, in dir lo site kot en proze drenaz pros pour konplete dan zanmirant laboutik Raza Anse aux Pins. Sa proze, finanse par Labank Afriken pour Devlopman, in kout 2.1 milyon roupi e i ekspekte met en lafen avek linondasyon ki annan dan sa landrwa. Proze pour konstri en sistenm drenaz pour retir delo lo propriyete lafanmir Pillay Anse aux Pins, par deryer kot laboutik Raza i sitiye, ti inisye apre siklonn Felleng an 2013. Felleng pa'n zis aport latansyon lo sa landrwa ki toultan inonde pandan gro lapli, me osi lo delo ki akimile lo gran rout ziska dan zalantour Chetty Flat. Proze drenaz ti komanse boner an Zanvye sa lannen par kontrakter Benoîton Construction pour en sonm 2.1 milyon roupi, finanse par Labank Afriken pour Devlopman. Sa ti dan konteks en fon pour bann proze pour redres bann problenm ki Felleng ti'n okazyonnen. Sa proze Anse aux Pins in fer an trwa faz. Premye ti konstriksyon rigol lo propriyete lafanmir Pillay, dezyenm ti bout drenaz ki vir avek lanmer, e trwazyenm faz ti konstriksyon pon atraver gran rout. Ler ti pe konstri pon, milye mwan pase, drayver ti bezwen servi semen en kote alafwa. Proze ti ekspekte konplete an Me, me pour serten rezon parey kondisyon letan, se aprezan ki sa proze pe al terminen. Responsab proze kot SLTA, Nadi Samson, in dir ki proze drenaz i ekspekte rezoud problenm inondasyon lo propriyete lafanmir Pillay e osi dan zanviron laboutik Raza enn fwa pour tou. A sa pwen, mon kapab konfirmen ki proze i almost completed. Nou'n kapab konekte sa pon avek sa de bout drenaz nou ti fer oparavan. La ki reste pour fer, se ki pour nou kapab met son grill lo bann drenaz ki aktyelman in fini fabrike. E pandan sa semenn la, early next week, nou pou fully met sa bann grill. E sa bann plak feray ki zot kapab vwar bor semen, nou ava retir li. E semen i ava ouver konpletman pour piblik ek trafik. E drenaz, a se moman, i pe fonksyonnen. Akoz ou dir ki drenaz pe fonksyonnen? Napa bokou lapli ki'n tonbe. Wikenn ti annan en pti lapli ki ti'n tonbe. E mwan menm, mwan personnelman, mon ti fer en pti letour dan sa landrwa pour mon kapab get en kou ki mannyer sitiasyon drenaz pe fonksyonnen. So, mon kapab dir pour dir drenaz i pe fonksyonn parey nou ti anvi i fonksyonnen. E ki delo pa pe reste dan sa landrwa, kot bann dimoun kapab pe i ganny problenm flooding. Byensir sa proze pe anmenn soulazman pour pyeton ek drayver ki servi sa morso semen Anse aux Pins, me sirtou pour zabitan sa landrwa. Sak fwa ti annan gro lapli, nou ti, konmsi, konman ou dir, bennyen ladan, ou ti ariv ziska dan zenou, bezwen met boots pour desann, e de pti pti kanno nou ti annan desann pour al bor lanmer. Ou pa ti kapab al laboutik de trwa zour, prezan labou partou, la mon kontan prezan. Msye Samson in osi fer resorti ki annan plizyer lezot proze drenaz ki'n pare pour konmans enplimante dan Anse aux Pins e osi lezot landrwa, me sa pou fer ofiramezir ki zot ganny finansman. Dan tou distrik i annan problenm drenaz. Me par kont, sa enn Anse aux Pins ti vreman sever menm avek sa problenm flooding ki ti arive. E Anse aux Pins li pour li ti vreman grav, ansanm avek sa drenaz St Flat ki nou'n aranze tou. E sa in fer se ki in amelyor bokou sa problenm drenaz dan Anse aux Pins. Me still i ankor annan problenm drenaz dan Anse aux Pins ki nou pou vin ankor, nou pou nou aranze. Me parey mon'n dir, ler funding i available, e nou ava pare pour nou vini, pour nou egzekit sa bann proze. Sa amnesti ki lotorite in ofer pour dimoun rann tou zarm ek aminisyon ki zot posede in ekspire. Lapolis in dir ozordi ki zot in resevwar zis en fizi ki apel SLR. Dan proklamasyon ki Prezidan ti fer, dimoun ti annan depi le 16 ziska le 23 Out pour rann avek lapolis tou zot zarm ek aminisyon. Sa amnesti ti ekspire avantyer. Lapolis i dir ki aprezan nenport dimoun oubyen lorganizasyon ki ganny atrape avek fizi oubyen aminisyon san permisyon legal oubyen lotorizasyon pou ganny sarze anba lalwa posesyon zarm ek aminisyon. Pour ki progranm UP Brigade i vreman fer sikse, tou i depan lo zefor bann partisipan ki mazorite i bann dimoun ki ou ki ti pe servi drog. Sef Egzekitif UP Brigade, John Ondiek, in dir ki zot anvi ki sa group endividi i rekonekte avek lasosyete e ki zot fer kontribisyon pozitiv. Sa progranm reabilitasyon in la pandan sa de dernyen lannen e ozordi platform sosyete sivil, SEPS, ansanm avek Lazans Lantrepriz, SA, in organiz en sesyon enteraktiv pour sa group dimoun pour konn plis lo zot sitiasyon. Sa bann dimoun ki lo sa progranm reabilitasyon apele UP Brigade i plis bann madanm e zot in aprann koud, ki en fason pour ed zot mont zot prop pti biznes. Depi ki zot in lo sa progranm, zot in fer plizyer legzibisyon e vann zot travay. I annan aktyelman nef dimoun, wit madanm ek en zonm ki lo sa progranm ki aktiv, ki swiv bann aktivite regilyerman. Pour ranforsi sa ki zot pe fer, platform sosyete sivil SEPS e Lazans Lantrepriz SA in ozordi anmenn zot ansanm dan en latelye en demi zournen pour konn plis lo kwa ki zot pe fer, zot laspirasyon, konstrent ki zot pe fer fas avek, e ki mannyer pour ed zot anmenn pli bon rannman, e dan ka bann ki annan zot pti biznes, montre zot ki mannyer pour zer zot biznes. What we have come up to do today is to bring back these people and find a connection of continuation of what they learned. They already have basic skills, and we want them to continue in the same line, because we spent money to train them, and now for them to be doing carer, doing all the other things is not the best thing. So the workshop today have two objectives. One is to uncover or discover the daily challenges that they are going through, because as you are aware, all of them are still on methadone treatment. So they go through different challenges of life. So we have somebody who is going to talk to them about how do you cope with the daily challenges. And yes, we have challenges. Where are the opportunities? Dan sa latelye, ti annan plizyer fasilitater ki ti pe koz lo diferan laspe ki kapab ed zot bouze. Beryl Dodin, ki ti en fasilitater, ti pe ed sa bann dimoun redekouver zot lekor, annan konfyans dan zot menm. In osi demann sa bann dimoun pour annan laspirasyon, vedir annan bann rev. Pa ti konn lir. So, i en fason pour zot aspire, pour zot kapab lir nasyon. En lot fasilitater sa latelye ti ekonomis Peter Roselli. Msye Roselli, ki pli tar ti pou koz lantreprenarya, vedir koman pour ed zot kapab mentenir biznes e zot finans. Sa se fason pour ed bann partisipan, sa sis ki ti vini, revwar kote vreman zot pe ale. Ti osi moman pour fer sa bann partisipan realize ki zot annan talan. Zot in osi ganny sans koz lo bann defi ki zot fer fas avek. They need now to say, "Okay, we have skills. What else?" So we have brought in ESSA. ESSA has been there with us, not only today. We have sent two people with ESSA to train in their programs. But now we bring ESSA now to us as UP Brigade so that we continue with them. Actually, we are talking about signing an MOU with ESSA so that they continue to train them on different skills, business management, money management, all this stuff. And we are also looking at very closely with the SSNYC on the terms of counseling and how to keep them moving on. So it's the right time for us to bring ESSA. They are there. These people have been different challenges. They can't move to the next level because they don't know who can help them and who else can take them on board. Sa progranm non-gouvernmantal UP Brigade i ede devlop talan bann dimoun, sirtou bann madanm ki anvi sorti lo sibstans parey drog. Lannen pase, nef madanm ti resevwar zot sertifika apre ki zot ti'n konplet zot formasyon koud. Ti annan en lentervansyon ta apremidi dan lanmer dan rezyon Takamaka pour esey sov de zonm etranze. En kominike lapolis i dir ki enn dan sa de zonm in mor, tandi ki sa dezyenm pe ganny tretman lopital Sesel. Toulede i nasyonalite Zimbabweyen. Dapre lapolis, sete en madanm ki ti enform zot li ansanm avek sa de zonm ti'n al Ros Sodyer, Takamaka, e ki a en moman enn dan sa de zonm ti sot dan basen delo e la kot i ti ganny tape par en laroul ki ti tir li dan basen e trenn li ver kannal andeor sa basen. E ki lot son koleg ki ti osi avek li lo ros ti sey al sekour li e la en lot laroul ti tap li e zet li dan kannal li osi. Nou'n koz avek de peser ki ti al sekour sa de zonm, sa i Dave ek Rafi Magnan. Zot ti'n anmenn pwason kot restoran Chez Batista, ler propriyeter restoran Jean-Baptiste Orter ti demann zot pour al ede, e la zot ti retourn Baie Lazare pour zot al pran bato. De kan mon'n ale, nou war bann la laflot. Enn ti pros pour desann dan fon, nou sey degaze, nou tyonbo son lanmen, konmsi nou fer sa tyonbo lanmen, si pa tyonbo lanmen, fini ale menm. Tyonbo lanmen, sa enn, nou redi li, nou met li andan delo, i vomi la, andan delo, la, la, la. Deswit bann lot laba, lifeguard laba pe kriy nou, pe dir, "Vini, vini, vini." E nou ale, nou ale, nou fer sa tyonbo sa lot ankor, gard bann lifeguard, enn, 20 met, 30 met ek nou ankor, gard lot. Bon, ti distans. Ou a dir konmsi demi mor, pov dyab, osi, pou konmsi ganny sans viv, si ankor vivan, pov dyab, Bondye, Bondye ki konnen, wi, non. Nou ganny sans sekour li, nou anmenn li ater la. Apre lanbilans ki'n vin anmas zot, vreman. Pa konn nanryen ki'n arive deryer nou. Granmersi Bondye ki bless. Isi, mazinen ou, sa de peser ki vin la kot mwan, ki anmenn pwason pour mwan. E nou al Baie Lazare, sot Takamaka, Baie Lazare, pran zot bato. Sov de dimoun pour mwan, pour mwan sa de peser ki desede. Sov lavi a de dimoun. En dimoun ki ti donn lasistans enn sa de zonm etranze ti Jean-Marc Roiroux, ki pa tro lontan pase ti sekour en etranze dan lanmer, pardon, Baie Lazare. Nou'n koz avek li par telefonn. Mon ti fek fini fer leson surfing Anse Golette e mon ti lo lans. E vi ki mon ti war enn mon dalon pe pran bato, i ti pe ale ek en lavites, e mon ti demann li ki pe arive, i dir mwan i annan dimoun pe noye Ros Sodyer. E ler mon ti fini fer mon leson, mon ti lo semen, e a en moman mon ti lo semen, e enn mon dalon ti pase dan loto, e i ti pe arete pe koz ek mwan. E i ti dir mwan koumsa, annou ale, ava anmenn mwan, in case si zot bezwen led, mon ava laba. E ler mon ti'n ariv lo lans Takamaka, bato ti pe rantre. E ler bato ti ariv lo lans, ti annan son met bato e ti annan lezot dimoun ki ti lo lans, in donn en koudmen ede pour met sa msye ater. E ler in met li ater, ki vi mon ti pe war i pa ti pe respond, e ler mon konmans fer CPR ek li. E ler in rann en ta delo, ziska ler lanbilans in vini. Nou kontinyen avek lot nouvel aprezan. Lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande pou byento kapab prodwir isi menm bann lobze ki tenir sa pti masin elektronik ki met dan zorey pou fer tann pli byen. Sa apre ki lakonpannyen Seychelles Breweries in fer en donasyon 300 000 roupi pou etabli en laboratwar kot sa prodwi pou ganny fabrike e pou donn formasyon bann teknisyen dan son prodiksyon. An se moman, i annan plis ki 1000 dimoun Sesel ki annan problenm tande e en kantite zot i servi sa ki apel en hearing aid pou ed zot antann pli byen. Avek sa masin elektronik, i annan en konponan delika an plastik ki atase avek zorey, ki tanzantan bezwen ganny repare oubyen ranplase. Pou ganny sa konponan, Lotorite Lasante ti pe fer sa kot son unit odyolozi kot Sant Reabilitasyon Anse Norde, me la sa pou osi ganny fer kot batiman ki abrit lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande, Mont Fleuri. Sa i pou posib atraver en donasyon 300 000 roupi ki Seychelles Breweries in fer avek lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande. Sete Direkter Egzekitif Seychelles Breweries, Conor Nelan, ki ti prezant tyek avek Chairman lasosyasyon bann dimoun ki annan problenm tande, Anita Gardner. This contribution and the donation that we're making to the association is remarkably important to Seychelles Breweries. We've been here, established for almost 50 years. Next year will be our 50th year anniversary in 2022. And it's very important to us as a business that we give back to the community. And I truly believe this is a fantastic opportunity for us to get involved with the association. If I think about what's important to us, inclusion and diversity is something that we hold very highly. It's important that we recognise the differences that people have. And I think the fact that we're getting involved with the association is testament to that as well. Madanm Gardner i dir zot pou servi sa larzan pou fer zot prop laboratwar e aste lekipman pou fabrik sa konponan zot menm. Sa i dir i pou benefisye kantite dimoun ki bezwen sa servis ki pou gratwit. Tou nou bann lekipman nou bezwen enporte, e la avek nou supplier fek dir nou pou dir nou bann materyo i dan semen pe vini. Once i vini, nou pou set up nou pti lab, apre proze pou komanse. Sesel nou annan plis ki 1000 dimoun sourd, alors osi annan bokou dimoun ki an vyeyisan ki bezwen sa bann pti masin ki annan sa bout avek, e toultan pou annan travay dan sa domenn. En parti sa larzan i pou osi ganny servi pou donn formasyon de teknisyen ki pou spesyaliz dan prodiksyon sa konponan ki atase avek hearing aid. Tou bann servis nou kapab fer sa isi akoz nou annan dimoun ki kalifye dan sa domenn. Sa servis la avek sa larzan, nou annan Jude Marcel, li ki pou lead sa team, e li ki pou donn training bann dimoun sourd menm, bann zenn fiy ek zenn garson ki ti a kontan antre dan sa domenn, e li i a donn training. E si i annan lezot kalite training ankor kekfwa ki nou pe mazinen ki en pti pe pli avanse, e lasosyasyon i la pou fer sir ki sa bann keksoz i ganny met an plas. En torti lo zil Fregat ki'n touye manz en pti zwazo, sa lespes ki apel kordonnyen oubyen kelek an Kreol, in dan plizyer zournal e stasyon televizyon aletranze, tel ki The Guardian, CBS News, CNN e lezot. Sa lensidan in fasin bokou dimoun, sirtou bann syantis, akoz in toultan annan sa krwayans ki torti pa touy lezot lespes pour manze. Se de travayer SIF Fregat ki ti tir sa video. Nou'n koz ek Anna Zora ki dekrir sa lensidan. What we saw, there was this lesser noddy chick sitting on a log, and this tortoise was literally stalking the bird. So it was just pointing at it and going towards it, just looking. And when it reached the log where the bird was sitting, it tried to attack a first time, and the bird moved along the log, and the tortoise again attacked multiple times. So tried to get the bird with its mouth multiple times. So it wasn't something, you know, that, oh, the tortoise happened to be there and just bit the chick. So it went on and on and on until the tortoise managed to grab the bird. and kill it and ate it. Tortidter zeneralman ganny trouve konman en lespes ki kalm, zanti e pa danzere kont lezot lespes, enkli imen. E ki manz prensipalman vezetasyon. Me resers i montre otreman. They are not really 100% vegetarian, so they are scavengers. So it means that they eat whatever they find on the bottom of the forest or on the floor. So it does happen, and it's very well documented of tortoises eating, you know, dead birds, eating dead lizards, millipedes, and so on. But so what is new in this behavior is that the tortoise really was actively hunting for that bird. Sa lensidan ki ti arive an Zilyet 2020, kot en torti pe sas en lot lespes vivan, i premye pour ganny dokimante. Anna i dir ki resers aprofondi pou ganny fer pour determin sa kalite konportman dan sa torti. So it's a behavior that we don't observe every day. Again, why is that so interesting is that because has been observed for the first time and documented for the first time. So it's now something that we have to have a look into that more in details, you know, to understand really. So we haven't seen that in other tortoises. So we've seen somehow the same behavior in a few of them, but really, really, really few, very little. And we just need to understand now if it's a behavior that somehow was already in their instinct. So from an ancient instinct that maybe, you know, due to the whole restoration of the habitat that has been happening here on Frigate Island, maybe, you know, these brought back that ancient instinct into the tortoises, or if it's a new adaptation. So, but we don't know. So it's something that we will have to investigate more. Me eski i merit annan okenn konsern an se ki konsern danze ki torti kapab poze? No, so the tortoise will not be a problem for the birds. For sure, not now, not at this stage, not for the next years and years. So, you know, evolution doesn't act never very fast. It's something that always happens very slowly. So if it's something that is coming back or something that is a new adaptation, it will not change from one day to another. And also, I don't believe that those tortoises now, they're just gonna start eating animals and running after people. Mersi pour ki'n swiv nouvel e pas en tre bonn sware.